Лэрбин алгыыбын, элбээҥ, үчүгэйдик үүнүҥ. Бу курдук алгыс тыл этиллэн, эбэ күндүлэнэн өрөспүүбүлүкэҕэ аан маҥнайгытын экологияҕа сыһыаннаах биир бэлиэ түгэн тосхойдо. Уус Алдан Найахытын балыктаах күөлүгэр ууну ыраастыыр сибэккилэр ууруллуннулар. Саха сиригэр биир тарбахха баттанар биолог Прасковья Гоголева бу экологическай тэрээһини иилээн-саҕалаан ыытта. Өссө 90 сыллардаахха ыра оҥостубут санаата күн бүгүн олоххо киирэн, үөрүүтэ баһаам. Саамай биир үчүгэй диэн бэйэтигэр тугу да иҥэриммэт диэн кири. Һэп. Ол иһин буоллаҕына, ити холобура биһи хомуспут, биһи ряскабыт барытын бэйэтигэр иҥэринэллэр. Онтон өллүлэр, туох баар кирдэрэ-хахтара төттөрү ууга киирэр. Расщепляет на части диэн ааттыыллар. Һэп. Арааһына окислары, кислотаны, чоннумун барытын онноор ити ууну эмиэ аш уонна да оодьгынара буолуо. Эйхорния ыраах Соҕуруу Америкаҕа үүнэр уу химическэй туругун хаачыстыбатын тупсарар уратылаах үүнээйи буолар. Билигин аан дойдуга Африкаҕа, Камбоджаҕа, Вьетнамҥа, онтон да атын иһэр уу кэмчи сиригэр бу маннык сибэккилэринэн ууну-күөлү ыраастаан күннээҕи олоххо тутталлар. Саха сиригэр уопсайа Москва куораттан 300 эйхория кэллэ, онтон аҥара бу Найахы агро орто оскуолатыгар бэрилиннэ, онон бу нэһилиэк аан бастакы экспериментальнай былассаакканан буолла. Гиацинт күөлгэ ууруллан билигин туһатын таһаарыа сыттаҕа, онтон салгыы кэтиир, чинчийэр үлэни Найахы агротехническай оскуолатын үөрэнээччилэрэ салгыахтара. Биһиги оскуолабыт химия учуутала Лугинова Лидия Николаевна оҕолору бу үүнээйи өссө дьиннээх суолтатын чинчийэн үөрэтэр оҕолору сыһыаран үлэни ыытар. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит хас эмэ тыһыынчанан күөллээҕинэн аатырар, онтон бу уопут өрөспүүбүлүкэҕэ сүҥкэн кылааттаах. Маныаха Прасковья Гоголева былаана Дьокуускайдааҕы уу ханаалын кытары үлэлэһэн, куорат олохтоохторун ыраас хаачыстыбаннай уунан хааччыйарга туруулаһыа. Анастасия Добрянцева, Василий Соловьев, Уус Алдан улууһа, Найахы нэһилиэгэ, Вести.